du nucléaire Moselle et l'action internationale contre Cattenom. Nous vous remercions déjà de votre venue. Nous, citoyens français, allemands, luxembourgeois, européens, sommes rassemblés ici à Metz, d'abord pour exprimer notre colère. Wir, französische, deutsche, Luxemburger, europäische Bürger, haben sich heute hier in Metz versammelt, unserer Wut Ausdruck zu geben. Colère face aux mensonges permanents de l'industrie et des lobbies nucléaires. Wir sind wütend über die laufenden Lügen der Atomindustrie und Atomlobby. Oui, on nous ment sur notre indépendance énergétique. Sie belügen uns über unsere energetische Unabhängigkeit. On nous ment sur la sécurité des centrales. Sie belügen uns über die Sicherheit unserer Atomkraftwerke. On nous ment sur les transports de matériaux et de déchets radioactifs. Sie belügen uns über die Transporte von radioaktiven Materialien und über radioaktive Abfälle. On nous ment sur le coût réel du kilowattheure. Sie belügen uns über die wahren Kosten der Kilowattstunde. On nous ment enfin sur le nucléaire présenté comme la solution d'avenir à la problématique énergétique. Sie belügen uns, weil sie uns erzählen, die Atomindustrie wäre die Zukunftslösung der Energieproblematik. Car les chiffres même de l'Agence internationale de l'énergie parlent d'eux-mêmes. Weil die offiziellen Daten der Internationalen Energieagentur IEA für sie sprechen. Le nucléaire est en baisse constante depuis 2001 et ne produisait déjà plus que 11,7% de l'électricité mondiale en 2011. Les énergies renouvelables étant déjà de 20%. Depuis, la part du nucléaire est passée sur les 10% et représente moins de 2% de l'énergie produite dans le monde. Der Anteil der Atomindustrie ist seit 2001 weiterhin fallend und produziert seit 2011 nur 11,7% Anteil Atomstrom in der Welt. Die erneuerbaren Energien haben mehr als 20% Anteil. Seitdem sind der Anteil an Atomstrom weniger als 10% und repräsentiert sogar weniger als 2% der gesamten Energieproduktion der Welt. C'est pourquoi il faut dénoncer et s'opposer avec la plus grande force à la politique aberrante de la France, seul pays au monde à miser sur cette industrie du passé, capable à elle seule de mettre l'humanité en danger, et dire que cette industrie n'est même pas rentable. Deshalb müssen wir alle zusammen gegen die irre Politik Frankreichs kämpfen und uns gemeinsam mit großer Kraft dagegen erheben. Frankreich ist das einzige Land auf der Erde, das diese extrem gefährliche Industrie der Vergangenheit weiterentwickeln will und damit die Menschheit in Gefahren versetzt. Wir sagen, dass diese Industrie noch nicht einmal rentabel ist. Que nous propose François Hollande et Ségolène Royal dans la transition énergétique qui acte le nucléaire comme le socle de la politique énergétique de notre pays? Que nous propose-t-il? Was bieten uns Hollande und Royal, die die Atomindustrie als Grundlage unseres Landes betrachten, in der sogenannten Energiewende an? Prolonger jusqu'à 50 ans la vie des centrales. Sie wollen die Lebensdauer der Atomkraftwerke bis zu 50 Jahre verlängern. Justifier cette décision avec le développement du tout électrique de notre parc automobile, de l'électronique, ordinateur, écran et téléphonie. Diese Entscheidung wollen sie zum Beispiel mit Entwicklung von Elektroautos begründen und allen anderen elektronischen Artikeln. Après le chauffage électrique imposé aux Français dans les années 80, c'est la voiture électrique des années 2020 qu'on impose aux Français. Nach der elektrischen Heizung in den 80er Jahren soll das elektrische Auto in den kommenden 2020er Jahren kommen. François Hollande et Ségolène Royal nous mettent en bateau. Comme tous leurs prédécesseurs, leur politique est dictée par EDF et Areva. Hollande und Royal betrügen uns. Wie alle Präsidenten der Französischen Republik wird die Energiepolitik von EDF und Areva diktiert. Fessenheim n'est toujours pas fermé. Fessenheim ist noch immer nicht abgeschaltet.
d'une baisse de 75 à 50% du nucléaire d'ici 2025, mais cette baisse n'est qu'un tour de passe-passe lié à l'augmentation des renouvelables. Sie versprechen, dass der Anteil von Atomstrom von 75% auf 50% bis 2025 sinken soll. Aber dieser Rückgang geht nur im Zusammenspiel mit der Erhöhung der erneuerbaren Energien. Que feront Hollande et Royal en cas d'accident nucléaire à Cattenom? Qu'auront-ils à dire aux Français et à leurs voisins? Was tun Holland und Royal im Falle eines Super-GAU in Cattenom? Was sagen sie zu den Franzosen und ihren Nachbarn? Eh bien, comme les gouvernements russes avec Tchernobyl et japonais avec Fukushima, ils pataugeront dans l'improvisation et la confusion la plus totale, laissant derrière eux des populations dévastées pour des dizaines d'années et des pays contaminés pour des siècles. Wie die Russen nach Tschernobyl und die Japaner nach Fukushima müssen sie einfach improvisieren, lassen die Bevölkerung in totaler Verwirrung und hinterlassen für Jahrzehnte und Jahrhunderte radioaktiv verseuchte Länder und Bevölkerung zurück. Comment est-il possible encore de prendre de tels risques? Wie ist es noch immer möglich, solche schwere Risiken einzugehen? Cette irresponsabilité n'est plus acceptable. Diese Verantwortungslosigkeit ist nicht mehr akzeptabel. Oui, nos centrales sont dangereuses. Ja, unsere Atomkraftwerke sind gefährlich. Oui, un accident majeur est possible en France, comme le reconnaît ouvertement l'autorité de sûreté nucléaire. Ja, ein Super-GAU in Frankreich ist jederzeit möglich, so wie es die Atomaufsichtsbehörde in Frankreich gesteht. Oui, le site de stockage des déchets de Bure n'est pas la solution, mais le problème. Trop d'exemples dans le monde ayant déjà montré les dangers de l'enfouissement. Ja, die Endlagerung von hochradioaktiven Müll in Bure ist keine Lösung, sondern das Problem. Zu viele Beispiele in der ganzen Welt haben bereits die Gefahren der Endlagerung von Atommüll gezeigt. Oui, le nucléaire est une industrie ruineuse, dangereuse, sans avenir. Ja, die Atomindustrie ist sehr teuer, sehr gefährlich und ohne Zukunft. Oui, il existe d'autres solutions. Ja, es gibt Alternativen. Oui, il faut s'engager résolument dans la priorité des priorités, la baisse de la consommation énergétique. Ja, wir müssen so schnell wie möglich unseren Energieverbrauch verringern. Soyons courageux et responsables, fermons nos centrales, vite, et tournons-nous vers un mode de vie enfin exaltant et sûr. Seien wir mutig und verantwortlich. Schließt unsere Atomkraftwerke schnell und machen wir uns endlich auf den Weg einer belebten und viel sicherer Lebensweise. Dankeschön. Merci. Merci à vous tous. Alors on va essayer d'être actifs maintenant sur le terrain, en essayant aussi de respecter les horaires que nous avons préparés. Donc nous allons nous diriger sur le trajet dans le centre-ville de Metz. Je rappelle que cette manifestation a une vocation pacifique. Donc nous sommes là pour informer les gens, pour scander des slogans et pour montrer que nous sommes avant tout effectivement, oui, des pacifiques. Donc je vous remercie de votre comportement et de votre voilà, sur le terrain. Merci beaucoup. Wir beginnen jetzt gleich mit unserem Anti-Atom-Marsch. Wir bitten euch, friedlich zu sein. Es ist eine friedliche Demonstration. Wir sind dazu da, die Bevölkerung aufzuklären, die Risiken aufzuzeigen und friedlich und nett zu sein. Vielen Dank.